ano ti initial nga findings kadati panakauram iti maysa nga pagtaengan diti Barangay 1, sir? When tate lang nagresponde kami with the BFP kasi nagtitinulungan digiti kamkaming ti BFP ken digiti kabang ibang nga ili kasi deti uram dati dakkelen deti yung ti pagtaingan da Manong Federico Aquino Jr. when ni Manong Buying ket ti manon kami actually umalaki pa DJ apoy tatayen deti may nga balay isong nagtitinulungan dagiti kamkaming ti nailan nga BFP karaman deti pay fire truck ni Vice Mayor Carlos Farinas nga timulong ken sa Nicolas Vintar may daaming timulong diyan. Mga naunong oras tatay po kapitan? Iti naawat mi deti actually jakmaan na ti oras at tayon kasi timarayat nga dagos iti nakita ti uram kasi gapgapumi na pandangan kasi do si deglang makita mi nga orange deti nang tingato sa daing may kabarangayat nga imen bagang nga mauram so mayat nga insigida so nagsasakpet kam amin dagiti fire truck itat tayo. Mano nga pamilya ti agnana iti dati sa? Bale dito yan di nga to may sa tagkiyan dito at dati living partner na iti babaad ng karinderyana. So tinangrog yan dito apo initially dati nagdamdamag at isiji nga to dito kwarto. So dati buing agnaganatay mapan kumaiji nga to nagpugaw tidakkel nga po yan ng tuluyan mapan nagsebseb ko man ng JT nang rugyan nga ket mid of kayo deti nga balay daanen so alis ko nga nagramram isong naming kinsan nga linamot ti apoy deti balay. Balay. Anat gitay kuana sir digiti naperper di nga tanga. Haan kami nakastrict tatay ta agputputok pa digiti wayway so nga nagtawag tayo iti Ilocos Norte Electric Cooperative nga putulan da digiti connection when binagak pa deti state chairperson ko ken digiti tanod nga pagaan da amin nga balbalay dito nga ibaba amin aming safety breaker datapno haan nga parnoy idan yaman nga pan nakakuryente kaputa pimut putok dagiti wayway. Okay.